Лух видео юьхь юьйцуш. Последний он публикация вай, письменный, Радио Марш вай, общий чат. Оццехь йон и цхьа старый, цхьа башниш йолуш йон. Радио Марш вала. Йон, йон, йон. Баркалла. الله يا ودي، مرحبا، مرحبا. راه كاين الثمن ولا راه ما كاينش، راه غير سميتها، راه والو. условеш хӀиттош, туда-сюда. Цхьа шаьш цига дӀадаханера боху границе. Кхин цара гӀуллакх ца хилла, юхадаьккхира шаьш, западный странаш гӀо дан гӀерташ бацара, гӀо деш бацара боху, бакъ дац боху шу. Со бохуш, Ӏарх Дала, хьо дӀавахча бен галдер дац, дерг бохуш Ӏара со. ХӀара государственный преступник ша ма вара. Идига. Эца Ӏаш ву хӀинца Асланца дуьйцуш. ЛадогӀа дог долуш. И с нашими украинскими друзьями, которые с нами работали. Я надеюсь, что это будет в пользу на общую нашу. Да, да. Аят, вот Эд пишет вопрос. Как вы думаете, Аят, почему некоторые деятели, выступающие от лица чеченского народа, не пользуются Конституцией Ичкерии и даже не говорят о том, что есть Конституция Ичкерии, такие как Курочкин и им подобные? Они не пользуются этим, потому что это явно против них. В 97-м году в феврале было внесены и в ноябре были внесены некоторые дополнения в Конституцию, и один из них был это конституционный закон, в котором четко, ясно прослеживается, что действия тех людей, которые поддерживают вот эти вот люди, корреспонденты, о которых ты говоришь, да, что они поддерживают именно эту линию как предатели чеченского народа. Поэтому во всех конституциях, которые они у себя публикуют, нашу, они вот эти вот поправки убирают и говорят, что это незаконно. А они кто такие, чтобы говорить, что это незаконно, если это принято было на заседании парламента большинством голосов и поддержано общественностью? Это и не противоречит нашей Конституции, кстати. Они занимаются этими разговорами и ведут эту работу как раз-таки в пользу, в защиту Кремля. Вроде они создают впечатление, что они делают это, мол, для того, чтобы решить о чеченском народе, у них большая забота, что они вот так, там обращаются, сюда обращаются. А во всем мире, если этот главный вопрос они не поднимают, и как его решить, не говорят, и не говорят о том, что люди, которые работают против нашей государственности, делают вид, что работают против Кремля, на самом деле являются пособником Кремля. И это очень общеизвестно. Нормальные государственные деятели, политики это знают. И кто они, знают все. Так что здесь особо заботиться не надо нам, но разъяснить это правильно. И поэтому с этой точки зрения мы, конечно, хотели бы, чтобы Америка последовала тому принципу, который сделал, скажем, Киев. И это было бы, мы надеемся и на этот ход. Если наши друзья в Америке этому вопросу нам будут способствовать, мы, конечно, будем очень рады. И давайте приступать к этой деятельности. Мы над этим работаем до сих пор. Аслан. Благодарю, Аят. И, Аят, последний вопрос я хотел задать по поводу переименования. У меня возникла небольшая дискуссия в комментариях по поводу переименования нашей столицы, бывшего города Грозного, в город Джохар. Там вот этот человек писал мне, что в соответствии с российской Википедией, которую Россия как угодно нам переделает, что переименованием Чеченской Республики Ичкерия занимался Зелимхан Яндарбиев, хотя только парламент имеет право. Я вам задавал на эту тему вопрос, пожалуйста, разъясните, как и кто, и законно ли это было. Президент имеет законодательное право законодательной инициативы. Он действительно, значит, этим вопросом, когда пришел к власти после гибели Джохара, тогда занимался. И он даже предлагал несколько вариантов переименовать Чеченская Республика на несколько другие формы названия. И в итоге, когда это было все рассматривалось во втором парламенте, так, принято было решение, которое было утверждено указом президента Джохар Дудаев, и принято было решение парламентом. Было это всё, да. Всё это было решено на втором парламенте. Всё, спасибо. Спасибо, Аят. Мы, как вы и просили, пытаемся укладываться в час, чтобы не больше. Поэтому на сегодняшний стрим у меня вопросы закончены. Спасибо вам за интересную беседу. Спасибо всем. Баркалла, Дела реза хуьлда шуна. ЛадугӀучарна, хаттаршна. Ӏадика йойла шун. Ӏадика йойла, маршалла. Всего хорошего, друзья. До свидания. Ӏадика йойла. До свидания. До свидания. До свидания. Ва рахматуллахи ва баракатух. Да, да, ва рахматуллахи ва баракатух. До свидания. Да. Дальше, да. Ибрахим, Куличка, 92-й год, он Конституция лаьцна бу ца боху цо. Кхин дополнение признаться ца боху цо. Пурачкаш низам 2002 там бу. А, 2002, суна 92-й год я помню. А я 2002 далаьцна. А я де цхьа шен конституция ю. Именно ша подлог еш лагац, и мегаш ю цунна кхидӀа. Уже там статья 95, статья 43, цу чохь бина болу хийцамаш уже ца мега цунна почему-то. Иштта шен, цхьа шен конституция. Вроде парламенто тӀелаьцна ю уьш. ХӀинца вай просто бохург ду, и ша подлог ю, в соответствии с этим подлогом дина долу хӀума дац. Уже отталкиваясь от этого подлога, мел динарг иза лар тӀехь незаконно ду, потому что противоречит Конституции. Изначально царина подлог яц, цо елла и возможность вообще цу тӀехь гӀурт кегабан. А хӀокхо и подлог къобал йо, а вот дальше кегина болу пал бац парламенто, второй парламенто. Иза почему-то хӀокхо къобал беш бац. ХӀунда аьлча Европехь хӀокхо статья 43 и хӀуманаш богуьйту или статья 95 шариатский. ХӀара, короче, исламский государство хӀун яьллинарг ву аьлла, и билгал долу цигахь. Ибрахим, 2002 год, парламент яра вай. Конституция тӀелаца парламент ма яцара вай. Иштта ам буьйш тӀом бара. Дийнахь босса. Вела, туьппалгаш яра. Парламент оьшуш яц, шорта кхоьллаш ю, туьппалгаш ю тӀе ваххалуш, ахьа хӀун парламент ю жимонах? Хьуна и хьал довза а довзаний? Парламент в полном составе лам чохь тӀом беш яра, хӀун аьлла гӀерта, полный составе лелхаш тӀемаш беш бара парламентехь беш буй? Ах со Ӏарб вара иза, парламент тӀом беш яра полностью, вай царна лен гӀерташ, со луьйр вац царна сан бакъо, я тӀом беш бара, совет чени тӀом беш яра вай парламент. И дигов цига хила хир ву аьлла хета суна. Закавер мел беш вайна, вай ца дийцар, шайн цӀахь тӀом беш хиларх хьуьнан чохь, хьоьгий-соьгий отчет шен леш ма яций цара. Парламент законно тӀом бина, молодцы. Грузия, Азербайджан я по дагадоса. Ибрахим, хезий хьуна, Ибрахим, связь ву? Ву, ву, кхуза. У парламент просто Масхадов вогӀийтина. Просто Масхадовс вон аьлла, иштта вахана ву, вуьшта цу цӀахь шайваг дӀахьаькхира вара дийгал. Ибрахим, аса сообщение яйта, Мирон, йиш ца еш, ца еш. Цо эца Масхадовс дӀа ву аьлча эца, дӀа ца боьлхуш, дуьхьал болу дац, халла цӀера баьхна бу-кх уьш, ницкъаш дуй. Приказ ду шуна, отменить дан йиш йолуш дац шуна, аша цӀера дӀа ца бахийташ, цара хьегна шу хаа ца хаьа шуна. Иштта до Гуьржий кхаьччи бен мажош Гуьржехь ца еш ю цара, муха сехьа болчи бен мажош дӀаеш ма яц цара. ДӀа ца бахийташ, къахьегна шуна, луьйр дац вай цара. Закаевна цхьа жима причина яра, ког ларзийра цунна. Это декабрь даница, чернее цхьа цигахь баркуш. ТӀаккха Грузи дӀавигира-кх. Ай, дика мичахь ву. Масхадовс дӀа ву аьлча, дӀа ца боьлхуш, до гӀаскхаш дӀа ву, цигахь оьшур ду шу аьлла. Иштта баьхкина, иштта гӀур бош ма бацара. Масхадовс аьлча, гӀур бош бацара. Вер бацара. ГӀаскхаш дӀа ву, цига оьшур ду шу. Цига бераш болу аьлла ду, иштта бахьана бу-кх уьш дӀа. Хазахеташ бахьана бац шуна. Ветеран Иса Войзарон Умаров, Удугов ваша вара-кх цо. ТӀехь гарбе вовш цхьа гина а вац цунна, и кассеташ тӀехь гарбе дуй. Кхин вовш гина вац цунна. Нохчий хьал тиша ду-кх, просто Багаудинара бац. Цара ситуаци хӀоттийна, вай чохь хӀоттийна. ХӀунда аьлча церан хьалхаваьлларг суьйли Багаудин вара. И мел вай чохь и чу къахьоьгуш берш. Вот представьте, цхьа хьекъал долуш нах бац, у него и образования ничего нету. Цуьнан хӀун образование хир ю? Костекский йолу образование хир ю-кх цуьнан. Вот и Костекскийна хууг хаьа цунна, Соситницкий жима хитрый ву, вукхаьрга кхаьчча. Вукхунна, вукху шиннан хитраш хир яцара. Но хӀокхуьнан Соситницкий образование, вот представьте, эцна Нохчийчу дича тоьхна. Вот. Багаудина дуй, и хьекъал нах бац, представьте, цара вайн дича чу тоьхна, литература чу тоьхна. Вот цара вайн тӀехь дина долу хӀума дуй. Вот эцнахе вай управлять дуьйцуш. Царна тӀехь а хӀиттина, пачхьалкх тӀе кхуллуш дуй. ДӀайийла хӀумаш ю-кх конкретно, да. ХӀокху чохь мел ду-кх и, лелаш ду, оцу TikTok чохь дерг а де ду-кх, да. Делла, цунах хӀума цхьаъ хир дара, хӀинца и российский армин лийнарг вацара. Собар де, Ибрахим, хьуна хиирий? И хӀун яра иза? ХӀун яра иза, и статья? Плюшкин, Плюшкин ву. Йоккха стаг. Статья мила? Дискредитация российской армии, или армии России, или? За дискредитацию российской армии. Пошёл статья тӀекхетий. Чувство верующих ю дискредитация российской армии тӀекхетий статья, муха хеташ. Ма дӀадаьлла гӀуллакх дуй? Ма нохчий кхиийна вай доккхум до, да, вай берий хиннарг нах, примерно. И къотарчий кхиийна вай, да, цо ахьоьгуш. ХӀун кхийти бара, статья, это ми хьан кхийти бара, И Пирожков вац иза. Пирожков яц, это яц иза. И юкъа чу ахин, дискредитация российской армии статья ю бохуш, да, цхьана накъостан чохь хилча тера ду иза, свободный человек. Цунна угроза еш, телефон тӀехь. И съёмка вайш, и телефон, да, и опубликовать, и телефон тӀехь, и къамел дац, дина долу, и соьга а вай, къамел дайтийша вай, опубликовать деш, и къамел. Генерал ши, цара санна чӀогӀа дискредитировать цалц шаьш бе, шаьш цара санна цхьаммо йийр ма яц и. Иза гӀазкхаш чу волий. Генштабо, Герасимов, Путин тӀера дуьйна дӀавахь. Дела бах. Представьте себе, нохчий ву-кх, нохчийчунна угроза еш, дискредитация российской армии статья йогӀун бохуш. Ойла еш, балан, ма дӀадаьлла гӀуллакх дуй. Абу Садам Чечни мо охча. ЛадугӀалаш, ладугӀалаш. Цигахь хӀуманаш дара хаьий? Если уголовный кодексе даьккхича, цигахь дискредитация вооружённых сил Российской Федерации цхьаъ дара хьуна цигахь, дин дийцира. И муха хеташ, представь, прям, ойла е, бала. Манкурт олу-кх цунах. Ли, лейба, ма яно. Да, нах, нохчий тӀе бийла буьйр, Ӏаш бу, ма дӀаяьлла ма йо бохуш, тац. Цундела мила, Абу Халид Бугаеви, хӀара, мила, Акраман, шнайри, кхо-йиъ шнайр бе, оцу чохь, кхо кхерниш бе, кхо-виъ таг бе, хуьлуш вац кхин хӀара эфиршка, дац? Дела, боху хьайн бахьалур боцу мохь хьайна тӀе оьцуш дац, пиришка воза. Ца элира ма баха. Чек дӀа ма долуш, скоро про него видео выйдет. Подождите 3-4 дня. ТӀом бу гӀолли тема чек ву со, да? Оццул воин тӀаме вахийта веза обязательно. Цигахь муха чекхволу гойтуш дац. За что боролся, на то и напоролся, очень. Хьалха Абади вара иза, цуьнга а тоьхнера, хӀокхунга а тоьхна, цундела тиллина те цо шен цӀе воккха саг аьлла, баккхий нах кхочуш. Бахьана луш. И хьаьнга тоьхна, цхьаьнгге тоьхна къамел деш ву иза? Ю хӀокху чуьра, хӀокху чохь вара, та свободный человек вара, та нахьваст. Цуьнга тоьхна. Йо, Абади вара, Абади бохуш вацара цхьа воккха саг чу волуш вистхуьлуш. Цуьнга тоьхна яра цо, дага ца догӀуш. Иза свободный человек баьхнарг вац. Иза под 70 ву хаьа цунна. Хан ю цунна, со гал ца ваьлла. ХӀокхунна ден да хир волуш ву свободно, цхьа а проблема йоцуш. Важа Абади вара-кх иза. Не, КъотӀарчий дохуш, кхечу кепара суна ца муха объяснить дийр ду. ЧӀогӀа ен тӀехьа ю иза, вай тӀе йогӀуш, кхераме ду-кх иза, несан. Манкурчу ву-кх Ибрахим, сан дуьйцуш волу. Дерде Миша тӀехьа ю? Я, я, дика дагадеара хьуна, Дерде Миша эрнаш ву-кх. Велда. 100% цуьнан тӀехьа ю. Дядя Мишка принял шариат. Оцу чохь аьлла ма аьллера, оцу шен цхьа проблема гуй, цӀахь верг, кхечанхьа, петухи шаьц кхергара, иштта цхьа связи а буьйлуш кхеран цхьа хӀуманаш леладо шуна, полностью стукачок шу кху чу охьаховшийна. Ю хӀокху чохь полностью. ХӀа, цундела аьлла ма аьлла и цхьа шайн проблема. ХӀара хӀун дан волуш ву цуьнан связи вообще? Пошёл нахрен, дӀа ца вуьйр. Вай, и ду-кх ас, или и цхьаберш-м боций хууш дара вайн, но цхьаберш, Ибрахим, подсадной утканаш юьлчу тера хеташ ву со, кхетий хьо? Типа хӀокхунна хӀара болх беш ву аьлла дац, авторитет хӀокхунна я дац, кхетий хьо? Цхьаберш уьш буй те моьттуш ву со шайнаш. Оха чугӀур лелаш йолу хӀумаш яц, хабарш дуьйцуш, юьлуьйтуш йолу. Цхьаерш уьш йолчу тера ду. Типа, вукхана хьалха хӀара болх беш верг ма вай, дац хила везаш, цхьа результат хила езаш ма ю хӀокхунна. Хозяевашна хьалха. ТӀаккха нет, цхьаьна связи ца ваьлча, цхьаьна къамел дина, цхьа кхерош санна, хӀокхо движение ца йича дац, тӀаккха болх беш ма ца хуьлу хӀара. ХӀокхеран заячий спектакль шуьйш ма ю, ма яра, блядь. Пидораш, блядь. Дядя Миша, тӀаьхьа ю. Как дискредитация России армии. Нереально, нереально, ма дӀайойла. Нохчий ма буй, шмуккар бу ал буй, а? Русский православный Алло, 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 алло. Мужчина жениться на чеченской девушке? Ну, смотрите, русский православный мужчина может ли или не может ли жениться на чеченской девушке, наверное, ну, это вопрос не ко мне. Почему? Я вам скажу. Ну, примерно приведу из жизни своего рода, скажем, один пример я приведу. Мой отец служил в Германии. Значит, когда мой отец служил в Германии, замполитом его части был такой человек, дядя Миша Чугунов. Михаил Чугунов. Родом был он из Вильнюса. Его квартира была в Вильнюсе. Мой отец отслужил в армии, уволился и приехал в Чечню. Ну, когда он служил ещё, когда он ездил в отпуск, этот дядя Миша напросился к нему, чтобы приехать, ну, к моему дедушке с бабушкой, к ним, чтобы приехать вместе с отцом. Он приехал, один отпуск побыл у моих бабушки с дедушкой. После этого он чуть ли не каждый свой отпуск приезжал именно к моим дедушке с бабушкой. Ну, у моих дедушки с бабушкой было пятеро сыновей и одна дочка. Вот. И получается, дядя Миша в 83-м году уволился. Он был замполитом, офицером. Уволился, я звание его точно не помню, конечно. Он уволился и приехал полностью жить к моим дедушке с бабушкой. Они его приняли в семью, сказав, что это их шестой сын. приняли в семью и буквально, это был 83-й, по-моему, год, мой дедушка пошёл и засватал за дядю Мишу Чугунова девушку из нашего рода, нашу дальнюю родственницу, и женил дядю Мишу на этой девушке. Она чеченка по национальности, она с моего рода, дальняя моя родственница. У них родился сын. Потом дядя Миша где-то в конце 80-х, получается, он умер. Я что хочу сказать? Вот смотрите, скажем, времена имама Шамиля идёт Кавказская война. Очень много русских переходило, скажем, на сторону войск имама Шамиля. Их всех женили на чеченках. Дела. Помощь йолуш и родословная ма йина. Цхьа оццул товарна ду аьлла ца хетара суна полностью, короче, имама Шамиля, короче, церан дӀаэгӀитина нохчий зударий. Вули и дядя Миша. И дядя Миша геритеш нисдала дукха иза, короче, дукха и хан ма вуй иза, царна тӀе. Хуьлу иза. Судьба сва. И цуьнан хьовсийша, чохь болу знатокаш бац, Ӏелам нах ма бу чохь. Иза хаттар ду-кх иза. Михаил вац, Миша. Скорее всего, Минкаил аьлла, переименовать вина хир ву-кх иза, хӀун аьлла. Амро, Мика вай цӀе ма ю. Мика вай цӀе яц, Михаил вуй, хьажал. Михаил, Минкаил, Майкл, Мигеле, Мишель бохуш цӀераш юй. Цхьана Минкаил Малик вуй. Малик дала, дала. Ну, дуккха дуьйна да ю-кх вай, дуккха буккхуш. Я, Мухаммад санна, вай цӀе ю-кх иза, Мухаммад, Ахмад санна. Иштта ма французаш ма ю Микаэл. Цундела вац, го итальянчий Мигель ву иза, Мигеле олу цара. Англоязычный мирехь Майкл ву иза. Вац кхин Михаил ву иза. Муьлш баруш, Ӏарбой Минкаил ву иза. А Мишель? Мишель боху цӀе ю. А? Мишель, по-моему. Мануэль, Мануэль, Мигель, Микель, кху мел йолу агӀор. Одну-две буквы поменяй. А, хӀинца дядя Миша вац, ветеран. Дядя Миша хьалха Минкаил аьлла ду-кх цара, дуй? Догадка ю. Скорее всего, иштта хир ду-кх. Чугунов боху фамили ма яй хийцаеш, Чугун. Эчк аьлла фамили, Эчк. Минкаил Эчкниг аьлла дуй. Иштта. Михаил, подобный Богу, боху ду иза. Подобный Элю, вернее сказать. Ну да, он вообще диктор всегда был, а он Чугун, Дела ву, да, он Чугунов, ой, фамилия. Чугун текст расун Михаэль, это на иврите я подобный Элю. Микаэл, Миша, Минкаэл вилой, короче, Чугунов фамилия, из Минкаэл Эчкник, да, это, короче, оформить, ну, ой, бусул башавин. На русском Миша. И иза ми дар ламан Чугунков, и до собачье сердце чуа операция на гвацар, спрашиваю. Из доктор Барменталь, профессор Преображенский, иши ор, иши. Я Преображенский, ой, и може гор Преображенский, вож доктор Барменталь, он не согласен. А вож и подопытный хьалваьлла гвацар. Из и цун фамилия яркъ Чугунков. Полиграф, жӀале хилла гвацар, из полиграф варкъ из. И варкъ Чугунков ял, вин варкъ цари. А, цун реальная фамилия юци, а, цун актёр реальный. И ца хаьа сон, даг ца хаьа сон. Вар дер, дер вар. Зина, зина даг йо сон ца чур. Дер вар, и варкъ Чугунков, варкъ дер, да. Так. И Чугунов, дела, ну, тӀаккха здоровый, из вуха так, из кегича, ух, да, что-то. Круг сужается, не аж бог, есть. Тел да, я, и дискредитация, советский армия, там я, ну, российский нация. Аман ту билай, докум дуну, ты должен, ты тяжело, что ты жуку, делай, удит, да ты, цахал, коча, я, док, здоровый. Я литтаг бар, цо, я тӀе цхьаъ йолу бар, нохчаш долу тӀом беш йолу бар, цо, нохчаш долу тӀом беш бел ма бай, гӀазкхаш долу беш бел ма баци. Маьршо ца маьршо, хӀу дичи нохчаш долу тӀом беш белакх, шен цхьаьна я дичу. Эцтега, хӀу ду цу, цецо аьлла хӀума ца го суна эцтега. КхидӀа иштта вал везар ву-кх цунна, нохчаш юккъехь меттиг яц цунна, кхидӀа. Шай, я литта бар, тӀе цхьаъ йолу бар. Вай маьршонна долу тӀом беш бела. КхидӀа иштта бан безар бу-кх цунна эца гӀазкхаш хьала. Вал меттиг яц цунна, иштта. Дукха бу-кх уьш. Уьш цхьаберш ца бойсу хӀокхунна, ша хьадуьйцуш ду шай. Яста луш ша. Ша шоькара ма ву, ша хӀокхул стаг вала ма велла бохуш ду, оправдать. А дуккха нах дийца а ца дуьйцуш, Ӏаш ма бай. Церий ма белли иштта къа ма ягги цара. КӀайрах къахьеггаш боху, открыто къахьегга кӀайрах. Иштта нохча мотт бетташ хьийзош бойуш, коьрта маска йиллиний баьс, ца вовзийти, масканаш йоьхна, нехан БТР-аш чу хуьйшуш. Иштта дел ма бай хӀара нах, хӀара боккху ша ма-дарра хьадуьйцуш ду, я чкъа ца деш. Бусулба нах ма буй, мел верг бусулба стаг ма ву уьш. Дера. Шен да-нана, йиша-ваша, доьзал дӀа а кхоьссина, тӀом бан муха ву? И интервидение, срочное обращение Абу Хьамза ю-кх хӀинца. Аса чукхоьссина, хьалха йиш елахь. Видео. Доцу. Амма баъд, юьйцу. Город. Интервидение, да, интервидение, обращение. Спонсор передач, канал вырубить, да. Арбая. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. ХӀара къамел, иншааллахӀ, Къуръан аятаца дӀадоладо вай, АллахӀ Дала пайдехь дойла вайна хӀара. ИбрахӀим сури тӀехь 51-гӀа долу аят тӀехь АллахӀа боху: Аллах воздаст каждой душе то, боху, что она приобрела, воистину, Аллах скор в расчёте. Массо хӀуманна бекхам хир бу, боху АллахӀа. ТӀаккха аса бакъ хилар билгалдаккха лаьа суна окху сайн къамелаца. Делахь къамел дӀадоладале, хӀара цхьа видеоролик тӀехӀоттург ю ас. Окху тӀехь къамел деш верг вай къомах волуш, по профессии артист волуш Закаев Ахьмад ву, шарӀо дина хьукам долуш, зиндикъ хилар тӀетоьхна мухӀар долуш. ТӀаккха кхо деш долу къамеле ла а доьгӀна, цул тӀаьхьа жимма хӀара хьадостур ду вай, иншааллахӀ. Удочку чу кхосса. Хьайта, оцу Далла ламаз а деш, таханлерчу дийнахь Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш болуш болу бусалба нах, уьш байа а бойуш, жихӀад доккху бохург, гӀазоте боьлху бохург, иза цхьана а дийнахь, цхьана а терхьан тӀехь, цхьана а Ӏелам сага, и цкъа а бакъдина хӀума дац, и бакъдан йиш йолуш хӀума дац. Амма цхьа хӀума ду, оцу Къуръан тӀехь билгалдаьккхинарг, бусалба наха вайга хьадуьйцуш хилларг, оцу бусалба шин бусалба стагана юкъахь тӀом баьллехь, кхозлагӀчуьнга уьш совцабан гӀерта аьлла. Нагахь санна уьш совцалуш бацахь, харц бакъо йолчунна тӀаьхьа гӀерта аьлла. А таханлерчу дийнахь, и цхьаберш дехьа берш, сехьа берш, хӀора шай-шай бакъонна тӀехь, шайн бакъо уьш, тӀаккха царна юкъахь хуьлуш болу тӀом, иза дукха чӀогӀа Ӏелам наха, и ду, Ӏелам наха шеконе дуьллуш хӀума ду-кх иза, цара деш дерг гӀазот дуй, цара уьш декъала хуьлий боху. ХӀинца тахана окху дуьнен чохь вай дехьа-сехьа иштта жима тидам бича, кино, спектакльш ю, дӀахӀиттош шайиг дукхахьолехь. ТӀаккха хӀинца исламский тарих хьокъана дуккха а кинош гина вайна тӀаьхьарчу хенахь, туркоша, Ӏарбоша йогӀуш. ТӀаккха оцу чохь церан оцу заманахь хилла болу куьйгалхой, церан турпалхой ролаш играть деш тахана окху дуьнен чохь болу нах бу-кх. ТӀаккха хьо цхьацца йолу кинойга хьаьжча, цара роль дукха чӀогӀа играть еш, оцу роле развиваться деш, дикка цхьа безам боьду-кх хьан оцу артистиг. Ткъа юха цуьнан шен дахар кху дуьнен чохь муха ду теш аьлла хьо талла волавелча, чӀогӀа ирча сурт карадо хьуна. Иза иблис лай караво хьуна, дин дуьхьал караво хьуна, Боьха мел дерг хуьлу-кх цуьнгахь. ТӀаккха юха иштта, валлахӀи, цхьа ойланашка воьду-кх хьо, субхьаналлахӀ, окху дуьнен чохь иблис лай, тӀаккха кино чохь АллахӀ лай, два в одном цуьнга совмещать муха дало теш, воплощать муха до теш цо, сайга аса далуг доцийла хаьа суна, даже кино елехь, болх белехь. Царна-м аса кхин хала долчух тера дац, хӀунда аьлча хаттар дича цара луг долу жоп вайна хаьа, аса шайн болх бу аьлла ду цара, шайн говзалла ю, шайн болх бу, шайн напакъ доккхуш, шайн рицкъ доккхуш бу-кх шаьш аьлла. ТӀаккха иза а делахь, всё равно цхьа хало тӀеоьцу сан, къасам оьцу аса. А яра тахана вай хьахош верг, яра вай артист ву, вай къомах ву. ТӀаккха кхо шен дахар, шен сознательный дахар, цунах полностью ша долу шен дахарах спектакль йина. Кино йина, спектакль йина. Яра дуьне кхуьнан сцена а ю, театр ю. Гамлет. Яра массарна в ролях ву. ТӀаккха кхунна роляш хьалуш берш, кхуьнан постановщикаш, режиссерш, уьш кафирш. Цхьа а шен кхунна дуй. Гамлет ву ца боху. ХӀара-м по профессии. ХӀорш ша беш лоуш. ТӀаккха кхунна тӀеюьллуш йолу роль дукхахьолахь кхо дӀахьош йолу сценарий. Уьш бусурба дин дуьхьал, бусурба нахана юкъахь фитан латтош, бусурба нах боькъуш, иштта ролаш ю кхунна тӀейохкуш ерш. ТӀаккха кхуьнан Ӏуьйранна дерг делкъан дац, делкъан дерг суьйранна дац. Семь пятниц на неделе. ТӀаккха дуьненан юкъера хьал сих-сиха хийца ду, тӀаккха кхуьнан постановщикаша, режиссераша керла-керла сценарийш кхунна подавать йо, соответственно, кхо уьш озвучивать еш, шен болх хьабо. ТӀаккха цо вайна юкъахь латтош долу зулам вайна гуш ду. ТӀаккха хӀинца ас тӀехӀоттийна ладогӀийтина йолу ролик тӀехь, яра шолгӀа болу тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа кхо дина къамел ду яра. ТӀаккха оцу кхаа бӀе шарахь шаьш чу ма иххара, тӀомаца чу а баьхкина, вай дин дохадан, вай адам халкадан, вай мохк халкабан дӀахӀиттина чубаьхкина болу кафиршна дуьхьал фарзул Ӏайн жихӀад кхочушдан, АллахӀа тӀе ма-диллара арабевлла муджахӀидаш цхьа агӀо ю кхо юьйцуш ерг. ТӀаккха оцу гӀазкхийн ахча а, бохча а алсам хилар бахьана, церан ницкъ алсам хилар, иза бахьана долуш, царах кхера а белла, царна бохк а белла, цаьрга дехьа бевлла берш бу кху буьйцуш берш окху юкъехь, окху шен къамел юкъехь. ТӀаккха дехьа бевллиш ламаз деш бу боху кхо, Дела цхьаъ веш бу, пайхамар бакъвеш бу, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха уьш байа а бойуш, деш долу жихӀад, иза жихӀад ду бохург бакъ дац боху кхо. Цул сов шена юххехь болу Ӏелим наха а иза иштта билгалдоккхуш ду боху кхо. ТӀаккха яра кхунна юххехь болу Ӏелим нах, тӀаккха кхуьнан го, ерш милаш бу вай билгалдаьккхича, яра ерш шолгӀа болу тӀом бола ма беллехьа, яра вай тӀом бац аьлла, бойту ара а бевлла, Европе дӀа а бахана, цигахь шайна театральный труппа а кхоьллина, именно труппи чохь болу нах бу шуна вай буьйцуш берш. Арабевлла нах дукха бу, вай буьйцуш берш ерш бу. Шайна труппа а кхоьллина, шаьш ша интеллигенци шаьш ду, Ӏедал шаьш ду, оцу чохь дӀайолуш йолу процессийн управлени шайгахь хила еза бохуш, оцу чохь муджахӀидашна юкъахь зулам а, фитна а латтош, я дика кхаччалц ца хьабохуш бу ерш. ТӀаккха кхара боху оцу шина тобанна юкъехь бакъ-харц шайга билгал ца ваккхавелча, царна юкъахь маслаӀат дан деза боху, маслаӀат ца далахь, тӀаккха бакъ берш билгал а баьхна, царна тӀетовжа беза боху. ТӀаккха шаьш иза дина хилар кхара кхидӀа долу шайн дахарехь вайна хьагайтина а ду. ХӀунда аьлча кхара дӀа мел луш йолу интервью тӀехь Немцов хуьлура иза, Фейгин хуьлура иза, кхидӀа берш хуьлура уьш, хьал цӀахь болх беллачарна юкъера хьавеана волу, дукха ваха Ӏабдурахьмановца вовшахкхетта кхо бина хилла барт хуьлура иза. Цул тӀаьхьа цӀахь Оцу драмтеатре куьйгалхо ву ша бохуш лаьтташ волу оцу Божецко дина хилла долу къамел хуьлура аса, бусурба къоман куьйгалхо сий тӀе а кхийдаш дуй. ТӀаккха оцу балхо хьагойтуш ду кхара шаьш муьлха агӀо лаьцна. ТӀаккха кхера кадровый кругооборот ю дӀайоьдуш. Европа, Лондон, цхьана агӀор Москва, Чечня. Масала, окху зиндикъан юкъахь, кхуьнан труппи юкъахь ловш берш, шайн ролиш сыграть йина болчул тӀаьхьа, цӀахь йолу бож йолчу дӀабоьлху цига драмтеатре. ТӀаккха, в свою очередь, Кремло кеч а дой, новый кадриша кхунна поддержку хьаборкуьйту, хьал генеральный прокурор, министр иностранных дел ма вара. То есть полный кадровый кругооборот ю кхарна юкъе дӀайоьдуш. Тидаме вай лаьтташ хьайна, вайн ца ган йиш йоцуш хӀуманаш ду уьш, дуй. ТӀаккха кхуьнга оцу шина тобанна юкъахь маслаӀат де бохуш болу молланаш, тӀаккха кхуьнан гондахь оцу труппи юкъахь йолуш йолу декъаш ву, уьш ша берш иблис лай бу, уьш дуьненах Ӏеха а белла, дуьне дан арабевлла бу, шайн синлаам хьалха а баьккхина. ВаллахӀи, ага дац, цхьана Ӏелим саго, Къуръан-суннатана тӀетовжуш волу Ӏелим саго, иштта къамел дерг ма дац, я иштта хьуна хьехам берг ма бацара. Я оцу хенахь берг бац, я тахана берг бац. Асхьабийн кхетамца болуш болу Ӏелим нах буй. Цара иштта кхетам хьуна бойла а бац суна, я иштта насихьат хьуна дойла а дац суна. ТӀаккха цул тӀаьхьа окху арахь кхара вайна кхин а дина зулам, зуламех цхьа зулам билгалдаккха лаьа суна, иза вай хьалхара тӀом дӀабоьдучу хенахь, оцу чохь вай куьйгалхоша оцу тӀам юкъехь билгал буьйлуш хилла болу къонахий буй, хьол буьйсанна хьакхеташ долу седарчий санна, церан сий дан а, церан мах хадабан а вай къоман юкъахь кхоьллина медалаш яра, орденаш яра, къоман сий, къоман турпалхо, къоман бахо аьлла. Акхара шаьш бойда ара ма бойла оцу шайн режиссерашкара, кафирашкара, цара хьалуш долу оцу ахчанха а медалаш штамповать еш, дуьне йий а, маьӀӀий а медалаш дӀасайийкъи кхара. Оцу медалийн сий дойуш, оцу орденийн, оцу медалийн сий дойуш дуй. Шайна велавеллачунна, шаьш хьошалла кхайкхинчарна, шайна цхьа жима поддержка йинчарна, цхьана мероприяти шайна дош деллачарна, дехьа, сехьа без разбора дуй. ТӀаккха чохь уьш кхуллучу хенахь турпалхойн аьлла кхоьллина яра уьш, кхо кафир, Ӏаьржа а, кӀай а, бен башха а воцуш, массарна а дӀасайийкъи уьш. ТӀаккха оцу медалийн сий дайий, суна хьайтехь, турпалхой буй, уьш ший тахана кхо а медалаш дӀатуьйлуш берш ший цхьана могӀаре дӀахӀитто гӀерта уьш. Уьш кафираша целенаправленно хьайойтуш политика ю. Уьш инструмент ю этой политики. ТӀаккха чохь тӀом дӀабоьдучу хенахь а царна юкъахь маслаӀат дан арабевлла бара уьш, хӀинца кхуьнан къамелаца ладоьгӀуш дуй. ТӀаккха тахана, хӀинца окху тӀаьхьара кхаа-диъ шарахь Украине дӀабоьдуш бу-кх тӀом, масала боху вай. Цхьана агӀор Россия ю, Украина ринг, территория, арена ю, вукху агӀор Запад ю. Россияс нуьцкъара оцу тӀам тӀе дӀаоьхуьйтуш бусурба нах бу Нохчийчуьра, Кавказера, Татарстанера, Башкортостанера. Дукхох берш шайн лаамца оьхуш бац. Якутера. Бовла меттиг йоцуш дӀаоьхуш бу, веддиг кӀелара вогӀуш ву, ца веддиг цига дӀавохуьйтуш ву. ТӀаккха кху агӀор Западина тӀе а тойжина, яра зиндикъ вахана цига чу ваха, тӀаккха чу чохь тахана кхуьнан коллега ву, Западо дӀахӀоттийна Зеленский. Коллега по цеху. Цуьнга боху кхо: «Ты только позови, я приду, стану рядом», боху кхо. Хьо цӀахь вай куьйгалхоша, вай эмираша дӀакхайкхича, царна бухтанаш, гӀебаташ дора кхо, а кхузахь шега кхойкхуш воццушехь, «Ты только позови, и я приду, стану рядом», боху. ТӀаккха цул сов цунна а медалаш яхьий кхо, уьш кхуьнгара хьаэца важа тӀе ван а ца веший, я кхуьнан сурт даккха а, кхуьнга куьг дала а ца веший. ТӀаккха а оцу чу а вахана, оцу чохь юха а шен фитанаш, боьхалла яржош, нах тилабеш, Ӏехабеш, шайн болх дӀахьош бу уьш. Шайна тӀедиллиниг кхочушдеш бу кафираш, шайна тӀедиллиниг дуй. Кутаев хьахаве, Кутаев. Вай кхин цецдовлуш дац, вай тӀаьхьакхуьуш ду кхеран балхана. Вай цецдовлуш дерг, селхана жихӀад дӀадоьдучу хенахь оцу муджахӀидийн агӀо а ю, гӀортол а ю, дог лозуш бу, гӀо деш бу бохуш болу цхьаболу кегий нах, тахана окхуьнга юха а шаьш Ӏехабайтар, Кхуьнга шаьш тилабайтар, аз ду вайн новкъа. Кхо цигахь лоьхуш йолу йиш деш долу хелхар дуй, царна тӀаьрша геттар, кхунна вортавала хилар, аз вайн новкъа ду. ТӀаккха оцу тӀехь кхайкхам бу: ма Ӏехадайта, ма тилало. ХӀунда аьлча дехьа агӀор, сехьа агӀор кафирш бу шуна цигахь. Селхана муджахӀидашний, кафирашний юкъе маслаӀат дан гӀерташ дара шу, ткъа тахана дехьа агӀор кафирш бу шуна, шехьа агӀор кафирш бу шуна. Аша къуьйсуш дерг дин дац шуна. Аза сирла кхетта малх санна вайна билгал а ду. Ткъа тахана шуна юкъахь маслаӀат дан деза аьлла хета суна-м, наоборот. ХӀунда аьлча шу ша йолу идеологи цхьаъ ю, цул сова цӀахь йолу божо, цо, цуьнан гоно, оккха а диъ шарахь цӀа дуьйла бохуш беш кхайкхам бу. Ша хӀума а до. Да, болх луг бу, никъ луг бу, тховкӀело а хиг ю, ахча а, бохча а хиг ду бохуш. ТӀаккха шу устав, шу конституци цхьаъ ю, аша къийса хӀума а дац, дуьне доцург. Оцу божи гӀант аша ца къийсича, кхидӀа шадерг а цунна мегаш хилча, шу дӀа цӀа даха деза шу. Цхьа а шеко йоцуш, хӀунда аьлча аша бусурба нахана юкъахь деш долу фитанаш дай луг дара, дӀадовг дара, дӀа ца довлехь, дайма луг дара. Бусурба нах жима паргӀат хиг бара. ТӀаккха иштта маслаӀат хила деза аьлла хета суна тхайн агӀор тахана шуна юкъахь дуй. Цул сов хьал Америкера президент Трамп ву-кх тахана цигахь маслаӀат дан гӀерташ оцу шина агӀонна юкъахь, Зеленскийний, Путиний юкъахь. Оцо а болх нийса ца бо аьлла хета суна, цунна идея подать а дагадеана суна. Кумир, Путин мой кумир, я за него жизнь отдам бохуш, шен роль играть деш волу цӀахь йолу божий, кху арахь ты только позови, и я приду, стану рядом бохуш, шен коллеги по цеху мохь боьдуш волу яра артистий. Яршиний юкъехь Трампо барт бича хенахь суна хетахь, кху шиммо тилина, Ӏехина, вуьрхкина, эцна, оцу вукху шинна юкъехь барт бер аьлла, убеждённый ву-кх со. Оццул чӀогӀа говзалш ю-кх окху нахе, окху шинге къаьстина дуй. Оццул чӀогӀа оцу роли вживаться а деш, кхара нах Ӏехабар бокъаллина а чӀогӀа инзаре болх бу шуна. ТӀаккха Трампин шен Ӏалашо кхочуш хир яра суна хетахь. ТӀаккха вайнахана боккха пайда а хир бара, тӀом сецар бара таханаца. ТӀаманга сатуьйсуш берш тхо бу баккхара. ТӀаккха тӀом дӀасецча, леш берш хир бацара, лазош берш хир бацара, да, нана а паргӀат хир дара. Шуна шаьш лехниг карорг дара, аса цӀахь долуш ду. Вата а, пондар а, шадерг а дуй, шуна оьшуш дерг, дарж, гӀант, массо а. ТӀаккха тхо, иншааллахь, мел а паргӀат хир дара шу зуламах. А тхо, иншааллахь, окху новкъа Делан лай хилла арадовла ду шуна. Аша хӀун а дуьйцехь, аша деш долу бухтанаш, гӀийбаташ, цара тхуна тӀера къинойх тхо дӀа цӀандар доцург, тхуна деш кхин зе дац шуна. ТӀаккха аша тхуна латтош болу кхерамаш, тӀаккха аша тхуна еш йолу угрозаш, абсолютно цунах шек довлуш дац шуна. Я ши капек оцу къамеле мах хадош дац шуна. ТӀаккха окху къамелехь ас, со вола ма-валлара бах ас, Дала бекхам боцуш цхьаъ хӀума ца дитар вайна билгал ду. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла бусурбанех. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. До свидания, Абу, до свидания. ХӀинца кхара преподносить деш долу хӀун ду? Нет. Турция вахошин Ӏаш бу-кх уьш, буй, АллахӀ некъа тӀехь. Экстренное включение. Единственное, уьш АллахӀ некъа тӀехь Турция вахошин и бала хьоьгуш, мел берш бохкабелла хӀорш цигахь дӀакхалха гӀерташ дац, меттиг ца йолуш дика, АллахӀ некъа тӀехь. Турцехь дика вахошин я юуш, мала а молуш Ӏаш бу-кх уьш. Короче, и сом дац къуьйсуш хьал ду кхахьагахь дерг. Палестине. Кхин хӀума дац, аса ма Палестине ца кхачалуш бара. Палестине. Бусурба нах. МуджахӀид бохург. Муджахид, тот, кто делает джахид, джихад. То есть муджахид, джихад деш вара боху. ХӀорш ма бай, 12 эзар муджахид вовшахкхетташ, дуьне хьадаккхар ду бохуш. Вайн джихад тӀедиллина ду, иншаллах, джихад дийр ду баьхна, сарумс ма ю. Аллах шен лайшна гӀо до бохуш дац. Вайн ца дина Аллах, со вай гӀо динехьара, вай тоьлла хир дара. Вай делуш дерг де дахьа, кхин ницкъала тӀехь хӀун дийр ду? ХӀорш бац бовдийш йош, Аллах гӀо деш берш, хӀокхара ма ду, хӀокхара ахча кхаьллуш дара, суна ца делла ахча. Ца делла суна, 100 доллар ца делла цхьаммо а. Сан сайн эцна яза, хӀокхарна Аллах луш хилча, хӀокхарна эца Ӏаьрбаш массара хьакхоьчу, кхаьрна кхоьхьуьйтуш ма дара, хӀорш бовдийш йош бацара. Кхарна гӀо деш хилча, хӀорш Аллах некъа тӀехь бала безаш ву со, Аллах некъа тӀехь вац, сан сайн махка йор бан, допустим, ницкъ ца тоьъна, гӀо ца хилла, ца тоьъний хаьа суна. ХӀорш бац дӀабаха йиш йош. ХӀорш бу и тӀом баьккхинарш, со вац, со вац Дагестанчу мажитана, жамаӀат ю бохуш, жамаӀат ши юкъехь хилла вац, лелла вац. ХӀорш бовдийш йош бац, со санна, со Европехь, хӀорш ма бац, со санна бовдийш йош ма бац, Аллах некъа тӀехь хила безаш ма бу, со ведда, сан гӀуллакх ца хила, ведда ас ницкъ ца тоьъна, гӀо ца хила. ХӀорш бац, хӀорш бу Аллах вайн тӀедиллина джихад бохуш, бала таттина Аллах гӀо до, гӀо дийр ду, толур ду. ХӀорш бац бовдийш йош берш, Турци Ӏа йиш йош бац. Со витахь, ас признать до со ведда. Но хӀорш бац Ӏа йиш йош, тахана тӀемаш кхехкош Ӏаш бу. ХӀунда пожизненно джихад ду дан дезаш. Шу Турцехь Ӏаш джихад маца дахка шу? Тема яц, жим расслабить йира яра аз Рамштайн. И цхьа ламаз деш, иштта ИбрахӀим чохь воцчуьра, и цхьа иштта ламаз деш гиний шуна цхьа, и цхьа оттий кхин яц хьуна Рамштайн хьалха дала. Иштта ламаз деш гиний хьуна, ИбрахӀим, цхьа. Дела. Тахана эфире Аллаху маршалла ду. Красава, сабля. Иштта хьуна хьовсий, иштта ламаз, нан чӀогӀа деш ду, алий. لا، لا، ضروري، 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 دايرين في البال، ضروري. والله يا ودي، مرحبا، مرحبا. راه كاين شي تمارة، راه ما كاينش، راه غير سميتها، راه والو. И ду законный момент. Юкъара вер волуш мац вац и? Сразу два в одном, ду, ламаза ду ю. Дуьнен гӀуллакх ду. ИбрахӀим, миллион долларш дуй, хьакхоьхьуш долуш. Цхьамма бахша иза миллион доллар. ХӀара цхьаболу наха и дууш Ӏийна ма бу цӀахь, цӀера боцуш, цӀо чу кхачий догахь да а дууш, хьакхочуш бац иза. Ва хьайна ахча хьакхочуш долуш, тӀом бан хьуна герз эца хӀума яан, малан да а дууш, законно цхьаберш Ӏийна ма бу вайн, хууш ма бу. Наггахь топ кхуссуш, юуш болуш. Вада хӀунда воцуш ву, Абу Хьамза? Тахана хьуна Аллах гӀо деш хилча, хӀу марча Стамбулехь Ӏа йиш йолуш. Хьо тӀом джихад дан дезаш ду бохуш, хьо так Стамбулехь Ӏа везаш ма вац. Нах меттах бохуш дуй, тӀом бан беза вайн тӀедиллина ду, Аллах гӀо до, джихад иза. Стамбулехь Ӏа везаш, я Стамбулехь хаьа цунна, Турцехь Ӏа везаш стаг ма вац. Хьо, хӀокху тӀехӀиттина шар санна хӀумаш хир ю-кх, хӀара санна хӀумаш. Нохчийн къоман цхьа пайденна хӀумаш хир яц уьш, цхьа АллахӀан некъа тӀехь бохуш яхкар ю уьш, но нохчочоьнна пайденна хир яц. Цхьа хӀумаш нохчочоьнна пайденна ца хилла. АллахӀан закон чекхдаккха бохуш, вайн джихад тӀедиллина аьлла, Дагестан чу лелхина бац иза. Цунах жоп дала дезар ма ду, мел бетта кхаьа. Меллиг дурак ю те бетта кхаьа. Шена эхь ца хетар бац иза. Турци вахий, бала таттадеш, Ӏаш массарна луьйш. Хитча и речь дӀаерзочун цхьа нохчийн мотт, Ӏарбийн мотт дийцира цо мел дерг. Цхьа нохчи, цо нохчийн дезаш стаг бан вац и. Газ юй. Дера яц цхьа ма дезаш нохчийн къам кӀел кхоьссина стаг ву кхин. Вай иштта эр ду-кх хӀокхо Закаевна, хӀара газ юьйцур ю-кх вай, я хӀара газ ву ю, я дӀа а йохна цига кхиъ Ӏаш. Ас баьа, и кӀегал боккху гай доху, гайнал боккху кӀегбина дуй. ХӀокхо тӀом бийр бу, я хьалха ваьлла тӀом бан, я корта бош, я доьналла долуш стаг ву хӀара, я хьекъал долуш тӀом бан хууш, цхьа говзалла йолуш стаг ву хӀара. Бала таттийр ду-кх цо. Шина дийнахь ара а ваьлла лелор волу стаг ма вац и. Шина дийнахь. Дера вац-кх. Хьалха а ваьлла цхьа доьналла гайта, я тӀом бан стаг ву хӀара, я хьекъал долуш бац, цхьа военный Ӏилма долуш стаг ву хӀара. Бала тунна ю-кх. ХӀара саннамаш ма ю вайн бале йоьллаш. И Закаев хӀокхарел бӀозза гӀоли бу. Мух балха бац, кхин гӀоли бац, хӀокхул гӀолин бу уьш. Дац, я чаш къоман динарг ца хаьа кхарна. ХӀокхара болу цхьаъ дина къам кӀел а кхоьссина. Ваьш кхузахь ду, цхьаберш Турцехь, со кхуза хир ву, хӀара къам кӀел а кхоьссина. Белла нах, чу боьхкина нах, уьш буьйцуш бац-кх. Закаев виццехь, хӀокхуьнан дӀадоьрза, аша чу бохкийтина кӀел кхиссина нахана хӀун до вай? ГӀоши рича дӀадоьрзуш ма дац вай, до дина долу хӀума дуй до, тӀаьхьа кхин хӀара хӀунда динера вай? Ва нийса ца хилла вай, Ӏовдал хилла вай, и ледайтина вай, эгӀадайтина, дохкаделла хилла вай, Шемах дохкаделлера цхьа нахе эгӀадайтина. Вай и хӀума а дина, вай хӀара къам кӀел кхоьссина. Да хьовсий вай, цӀахь хӀун ду хьовсий вай, цхьа ойла хӀума ма дай, цхьа раскаяться дан деза. Раскаяться дина, цхьа раскаяться дина а вац. Мел верг ша-ша нийса ву бохуш ву, хьажахь кхин эхь ца еш, да. Кхин цхьа джихадаш АллахӀ вуьйцуш Ӏаш ду-кх вай. Вай аша вуьйцучул АллахӀ 50 доллар ца делла-кх цо, цхьа патарма ца бира-кх цо. Шен дуьхьа аравала а бах, ле а бах, дера ца деза нохчийн къам АллахӀ дуьхьа ара а дан. Цундела хилларг гуш ду-кх вай. ХӀара газа Турце вахе, ялш ю, кхин хӀун болу тӀаьхьа. ХӀинца лера бен кхунна дисина хӀума ма дац. Закаевний, вайний, кхечаьрга кхин хӀун дира кхин, тӀемало хӀара яц ас бах. Шун дегӀ цхьа хьан лелор йолу ма, едалур йолуш ма яц. Со митца 10 километр дӀаводар ву. ХӀара цхьа хьан вадалур волу стаг 100 метр йодур йолу ма яц хӀара. Первый тӀом дӀабаьлча, бале боллера до того. Ма мел Ӏуьрга мажа ваш дӀахӀитта. Цхьана меттехь и некъ, и цхьа машенаш йохуш, царна кӀелхийшина хиларх цхьа. Нефтевозаш, царна кӀелхуьйши. Цхьана меттехь Нева ю лаьтташ ЦоцӀуьллий, Мескаруллий юккъехь. Представьте, Нева ю лаьтташ, ша лаьтташ Нева, кхо гранатомет ду-кх эца хьалха капот яц. Цо жим, цхьа автомат ду, просто прямо кхо гранатомет ду-кх. ТӀем тӀехь кхо гранатомет суна хац, цхьа группа хила, суна ца гина кхо гранатомет ду группа. Машена чохь болу нех кхо гранатомет ду, кхош бу-кх. Нефть дохчан кӀел шош бац, цунаш ца даийта хойшин бац, цаьргара сом даккха хойшин бохуш. Цкъа сацо гӀерташ цхьа а вац. Просто мел верг цхьаъ до, дадийна дохка а доьхкина сом даккха гӀерташ ву, важа дохчаьргара даккха гӀерташ ву, кхо гранатомет Нева товжийра. Ӏале, и дис ца ло-кх суна. Хьагахь ма эхь ца йита. Уьш цхьа тӀом бина йоций хаьа хьо суна. И кхо гранатомет Нева чу вайна хойшина Ӏаш, цхьа тӀом бина ма яц суна. Иштта хуьлу-кх. Эхь ца хеташ ду, шен къомах къа ца хеташ, иштта болу тат деш Ӏаш ду-кх вай. ХӀара Турце вахе Ӏаш джихад деш ю, АллахӀ некъа тӀехь ву. Ах, дӀавво АллахӀ некъа, хьо хӀун деш Ӏаш? Со санна хи а ца шу АллахӀ некъа тӀехь, со АллахӀ некъа тӀехь вац, суна АллахӀ тӀе ца диллина. Шен дуьхьа ле аьлла. Сан къам мо кӀел кхосса аьлла ду йоккхаьрра, нохчийн къам кӀел кхоьссина кхаьрга джихад. Суна тӀе ца диллина, хьо Ӏан йиш йолуш вац, Абу Хьамза. Хьо джихадехь хила везаш, хьо Ӏан йиш йолуш вац, хьо со санна дуй, Ӏан йиш йолуш вац. АллахӀ некъа тӀехь ма ву, дӀакхалха везаш ву. Аша ма дийцара, АллахӀ некъа тӀехь дӀакхелча. Ой, цига встречать веш дуй, беш дуй бохуш хабарш юьйцуш, дӀаво, цига гуреш хир бу. Суна хир бац цигахь. Со иштта цига лоьхуш вац. Цига хьоьжуш бохуш, аша и хаза туьйранаш дуьйцуш, гуреш хьоьжуш, аша хьаваре хьоьжуш, цигахь бохуш. Встречать веш. Туьйранаш юьйцуш нах буй. Цамзе, хьо ма вуй, хьо санна йиш юй, хьо санна гезарий. Шу хӀумаш ма ю ша нохчийн паччахь. Турце вахьа болу тат деш, Ӏаш лелуш. И бу а тӀом хӀинца, Закаевн лер бу а тӀом. Ма тӀом бу-кх ахь хаьржинарг хӀинца. ВаллахӀи, и тӀом бу хьуна, билла. Ара а яьлла, хьайн джихад де. МостагӀа чохь ваша ма ву, е да ца йоцуш. Ас бахьа шен дийнахь тӀом бийр болу ма яц кхо. Боьрш йоцу муьлхха деш долу къамелаца гуш долу стаг йоций. А тӀеман говзар хьан вообще яц, хьуна тӀехь муха хӀуттур ву? Шу гезарш, аша теш бехкаш беш нах буй до? Ахча да а дууш эца. Кегий молодёжи тӀом ма байтар. Кегий молодёжь юй, и яра аша тӀом бойтуш. Кегий бераш ара а даьхна, царна 100 долларш луш, даа а дууш. Первый тӀом бинарш уже кӀезиг бара, хӀунда аьлча аша кӀел а кхиссина, хӀунда аьлча первый тӀом дӀабаьлча уьш цӀахь соьций, шу хӀумаш ара а йевлла. Ахча шуна улле хӀиттина, уьш ца балора цаьрга. Шу гезарий, шу соьмаш луш. Цуьнан хьакхаваьлча ахча дара, первый тӀом цхьаммо ахча хьакхаваьлча бина бац цхьаммо. Массара а шен ахчанах бина бара. Аша бийр бацара шайн 100 долларш ца даийтахь. Хетий? Дукха бийр бацара, хӀунда аьлча шуна дарий даийташ ахча дуй. Хьо вадеш йолу стаг ма вац хьо. Хьуна хьадаийташ ахча ду хьо воду. Хьан цхьанне 50, 100 доллар дац луш шуна ахча ду, аша бан беза кхин, хӀунда аьлча аша баьккхина буй, и Аллахьан дуьхьа бан беза бохуш шу дуй бан беза, шу дов деш йолуш дац. И къам кӀел кхоьссина шу ду. Шу буй, шу бахьана долуш ду кӀентий чу боьхкина а тахана. Шу бахьана долуш ду кху нах цӀера бевлла, шу бахьана долуш байина. Шуьца тахана Аллахь вайн тӀедиллина бохуш Ӏаш ду-кх. Хац, тӀедиллина Ӏаш вуй, цхьа хӀума деш дац, мел верг эцунна дуьхьа велла дӀаваьлла. Шу яц-кх деш. Эр яц, хьакхарчий юй. Турци вахуш. ХӀокху хьаяьккхиний. Цара мир телла-кх кхаьнна тӀе. Цара телха, мир телха. Ашарах Путин марветталуш, Трампин марветталуш лелаш ву-кх шен. Массарна марвет. Аша болтать дина, цхьа нах дӀа а хьовсий, цигара дӀадолалур ду аьлла. Мара а бетталуш, Ӏаш бу-кх Москва а веана. Торговать деш ву-кх и, сом база торговать деш ву-кх и, цхьа цумаш торговать деш воллуш ву-кх и. Цу Аллах мичахь ваккха? Аша дӀахьежийна болу нах буй, бай ма бу дуккха зударий, бераш ма даийтар. Шуна эхь хета ма ца хета, эхь хеций болтать деш Ӏаш ю-кх шу. И Кадыров, и Закаев, Абу Хьамза, шу, и Турция, и НИИСО, меллиг цхьатерра хӀумаш ю-кх шу, къам доьхкар дац. Вообще цхьа а къомаца бала болуш вац. Цхьа меллиг ша-ша дарже кхача, я цамгар кхетта дуй. Дера ю-кх, меллиг и цамгар. Просто тахана цӀахь беш бу Ӏедалехь. Хазахета, шу это дӀахӀуьттур дара-кх шу. 1000 таг, 10 000 таг вийна дуй цига дӀакхача, аша бойур бара, арш шоькха, хӀун уди нохчий барх, именно нохчий бойур бу аша бойуш хилча, цхьа а гӀазкхий вийр волуш вац. Турция Ӏа ца веза Абу Хьамза, вон меттиг ю. Палестин уллехь яра-кх ИбрахӀимс бала, хӀунда ца яхано цига, а? Хьо гӀур ма яц, ца хьа. ХӀунда аьлча цигахь бетта хӀума ту дехьа ялийтур яц. Шу гӀур яц. Ца яхана цхьа Палестине нохчий ца ван. ХӀунда ца йоьду? Дехьа вахкор ма ю, оцу жуьгти бац, церца уже дийца ма дийцина, если эша даже цига вооружиться дехьа вахка и шу. Ой, мер кӀел хӀуьтту там, гена ма яц и Палестин. Цхьа ца ван-кх цига, доккхун ду. ХӀунда аьлча жуьгташ ловза ца во. Даже жуьгташ шаьш гӀо доккху, хьажим. Со дика хезаш ву, микрофон лархӀа йийса, эр дара цхьамма. Хезаш ву, ИбрахӀим. Иштта, короче, жуьгти бац. Бакъ хӀун Нохчийчоь хӀорш муьлш бу, националисташ бу я зиндикаш бу ца кхета со вообще, нохчий хӀун дан дуьйцуш бу кхара. Бусалба динехь нохчий вообще цхьанна метта хьакхина бац, я цхьа къам аьлла хьакхина бац. Иман диллинарш бу цигахь шелан. И мила ву иза? ИбрахӀим. ИбрахӀим. Чечни воинственный народ, 12 тысяч бац хьакхина. В хадисе указал пророк бохуш, Тимур ма вара дуьйцуш. Муха хьакхина бац. Иза-м цӀог дара цара, вай, как бы, нохчий вообще цхьанна метта хьакхина бац. Шелан ПМ цӀог хьийзош вара. ХӀунда аьлча, если вас выгнали из ваших домов, если они не выгоняют вас из ваших домов, бохуш. Мила ву цигахь вуьйцуш верг? Вас ма баьллиг цигахь. И вас выгоняют из домов буьйцу хенахь, нохчий бац цигахь буьйцу берш. Е Аслан ПМТТ вац. Вас боху, к мусульманам обращение ю иза. Так, мусульманам обращение хилча, цу мусульманаш из домов выгонять беш. Цигахь иштта ситуация хилча, хӀокхунна кхочуш ма ду иза. Цхьа хӀу удина дац, Европехь хилар оправдать дан гӀерташ иштта. Ткъа нахана цхьа а хӀума оправдать ца дойту хӀара. ХӀан-хӀа, хӀара хӀун аьлла, кхузахь тӀедиллина боху. Цхьана доцуш дага, цхьана из пальца высосать до. Иштта хӀара ву зиндик бохуш, Ӏаш ву зиндик ву, хьо цхьа нохчи къомаца ве бала бац цхьа баци. ТӀаккха хьо вообще ты не относишься же к ахлю сунна, ни к исламу вообще, в его там классическом форме, виде. Чисто, короче, цхьа нохчашна прицепиться, да, цхьа. Нохчичо Ӏадитта уже полностью, уже полностью динарг дина аша. ХӀинца ша вай Украине цигара чукхуьйсуш верг царех кхерча Ӏаш бохуш. Массанхьа йоьду дӀаэхна дуьне мел ду. А Украине боьлхуш берш хьовсийша, и муха гӀур ву цига бохуш дац? ГӀур ву дера, аша вахийтина Украинин кӀела а вахийтина, гӀазкхишин кӀела а вахийтина. Полностью шайн хиг дикъ аша. ХӀинца шаьш дӀа а йоьду цхьана. Христоси, Ататюрки чета а йоьду цигахь Ӏаш ю. Аса нормально маршо ян ма яра вайна, аша Ӏадитинехьара, нохчи Ӏадбитинехьара, нохчи къам, нохчи государство аша Ӏадитинехьара, Ӏовдал ца лелаш. Понятно, цу хенахь Ӏовдал яхка шаьш. Ва тахана кхета хан ма ю хьан, хьайн бат дӀакхеттачул тӀаьхьа, хьо тахана иштта Ӏовдал яьлла лела гӀерташ ву хьо, хӀун ю кхара юьйцур йолуш? Къанъелла нах тем более, оккхул, короче, бери, бери, бераш а долуш. Зиндик вуй, пушистик вуй, хӀун аьлла динарг. Артист вуй. Артисташ ду шу ша деш. Иза ву артист, хьо а ву. Иза по образованию ву, хьо самоучка ву. Ши и два сапога пара. Иза, короче, ва и сама бохуш. Шаьл ИГИЛ возглавить йина Ӏаш ву, и ИГИЛ, короче, хьайгара цо хьайоккхуш, цо возглавить еш хиларна, хьо цунна сагатдеш ву. И шайн ИГИЛ эцна санна, Палестине дӀа а дахана цигахь шахид ма печа, оха ма аллара, короче. Шахид ма печа хилла, короче. Там эго ца юхуш. Оцу нохчийн тӀера тӀетасбелча хьа а бевлла, цӀубдарг яц, и санна присосаться динчара хьа а бовлий. Абу Ваня гӀара, уьш а бусалба вежарий бу шуна. Абу Ходорковский гӀари, Абу Пушилин гӀари, муьлш бу уьш? Абу Фейгин гӀари, ша болу батальон ша, дӀа чу вайш, тала дӀа а. Чохь вай дуккха доцург хаттар дара сан шен хаьачо аьлча. И Сулейманов МШГБ коьртехь варий дагадогӀий шуна цхьанне? Вуй, МШГБ вуй. Сулейманов мила ву ахьа вициг? Джамбулат. ХӀетахь постоянно и спортивный форма йолуш, и суна точно ала ца, суна цуьнан сибат дикачул дагахь дисира, хӀинца жимма воккха къено гуш ву, в то время жимма молодой. ХӀинца иштта представление ю сайн, точно ала суна ца, цундела хоьттуш вара сан мохк чохь. Хиллий те аьлла. ХӀинца и сайна гиниг вуй те бохуш, убедиться дан цунна хаьттинера аса. Повсюду в магазинах импортный товар. Запад получает сказочный навар. Качество товара крайне высоко. С ним соревноваться крайне нелегко. А на товар российский очень низкий спрос. Всюду мы отстали, кроме папирос. Обувь для мутантов, мебель для горилл, а машины будто дьявол сотворил. Для хромых дороги, мода для слепых, бритвы для бесстрашных, фильмы для тупых. В этом положении, сложном для страны, все объединиться вместе мы должны. Поддержи отечественного производителя незамедлительно. Даже если то, что произвел он, отвратительно, ему простительно. Если не безразлична страна родная тебе, ты поучаствовать лично должен в ее судьбе. Купи говно и поддержи Россию. Купи говно, ведь ты же патриот. Купи говно и поступи красиво. Купи говно, толкни страну вперед. Подари своей девушке на день рождения не сережки от Тиффани, а говно. Ну а чтобы повысить ей настроение, пригласи на российскую ленту в кино. Отдыхай не в Италии, а в Анапе. Плохо отдыхай. Надевай не Армани, а просто штаны, сшитые в Твери. Подари холодильник маме и папе весом 9 тонн. И наполни продуктами нашей страны. И звони в 03. Поддержи отечественного производителя, говна-родителя. И носи зеленый плащ из кожи-заменителя. Будь отвратительным. Пожертвуй своим комфортом и здоровьем родных, чтобы экономика наша смогла остаться в живых. Купи говно и поддержи Россию. Кури говно и езди на говне. Носи говно, плевать, что некрасиво. Дари говно детишкам и жене. Купи говно. Пойди на этот подвиг. Оно говно, зато свое оно. Купи говно. Страна тебя запомнит. Не будь говном, скорей купи говно. Уа-па-па-парам, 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 уа-па-па-парам. Купи говно. Муьлха эшарх копировать йина, пароди муьлхачун? ضروري، ضروري دايرين في البال، ضروري. الله يا ودي، مرحبا، مرحبا. راه ما كاينش التمارة، راه ما كاينش، راه غير سميتها، راه والو.